Hola, y bienvenidos a este episodio de Simple Stories in Spanish. Today's story represents an everyday occurrence: elephants and mice talking in the park. I hope that you enjoy El elefante y el ratón. Un elefante se sienta en el parque. El nombre del elefante es Eduardo. Eduardo el elefante es grande y el color gris. Eduardo el elefante se sienta en el parque. No corre, no camina y no baila. Eduardo el elefante se sienta y escucha la música y mira las personas. Otras personas corren y caminan y bailan. Eduardo no. Eduardo se sienta y observa. Eduardo tiene una idea. Él mira un papel. Eduardo toma el papel y escribe un poema en el papel. Eduardo el elefante escucha la música, mira las personas y escribe el poema. Cuando termina, Eduardo lee el poema. Es un poema bueno. No es un poema malo. En el parque también hay un ratón. El ratón camina en el parque. El ratón es pequeño y el color gris. El ratón mira el elefante. El ratón está curioso y camina a Eduardo. El ratón toca a Eduardo. Eduardo mira el ratón y dice ¡Ah! Eduardo el elefante corre a las personas. ¡Para!, dice el ratón. Solo quiero un amigo. Eduardo el elefante para y mira el ratón. El ratón es pequeño y no es malo. Eduardo dice: Hola, ratón. Soy Eduardo. ¿Cómo te llamas? Me llamo Félix, dice el ratón. Mucho gusto, Félix, dice Eduardo el elefante. Encantado, Eduardo, responde el ratón. Félix el ratón mira el papel de Eduardo. Está curioso. Él mira el poema en el papel. Félix lee el poema y exclama: ¡El poema es magnífico! Gracias, dice Eduardo. Tú eres un buen amigo, Félix. El fin. You can find a transcript of today's story as well as other learning and teaching aids on my website, smalltownspanishteacher.com. This story was an original work by Camilla Bates. Any resemblance to stories by other authors is purely coincidental, unless otherwise noted. If you have an idea for a story or a story you would like read, feel free to email me at smalltownspanishteacher@gmail.com. Don't forget to subscribe so you can be notified of future episodes of Simple Stories in Spanish.